GTA 5 z Wojtkiem i z Ernestem, który nie gada z nami, niestety. Mikrofon mu się popsuł. Ale jest Wojtek! Tak! Jestem ja! Jest i Wojtek! Dobra, zaczynamy. Pierwszy wyścig. No, słuchaj. Kto pierwszy wybucha? Normalnie. Kto pierwszy wybucha? Przepraszam. Wojtek. Na Ernesta. Cześć. Dobra, pojechaliście. Dobrze. Ty to masz takiego pecha, bez kitu. Co jest w ogóle? Co to było? No leci? Czy nie za bardzo? No tak, musiał skoczyć latarnię. No nie trafiłem w niego. Nie trafiłem w Ernesta. Gdzie wy jesteście? Już dalej. Kiedy? Wy tak co jak? Ten gdzieś tam nie wiadomo gdzie poleciał, dobra. Oj, trzeba teraz to wykorzystać tą przewagę, żeby nie mógł mnie dogonić. Szybko. Jak znając życie, to zrobi tak, żeby wybuchł. Dobre. Ląduj. Jest, dobra, wylądowałem. Wojtek, wylądowałem. Nie, ten flet mnie goni, mi się wydaje. Nie goni mnie. Kurde, wygram to. Muszę to wygrać. Ajajaj, Jezu, już miałem w niego strzelać, no. Ernesta? No, A to jest przy nim, tak? No to ja myślę, kurde. no już wyprzedziłem go. O, Nie, słuchajcie nie, chłopaki, widzę metę. Dziękuję. Dobranoc. Kto jest pierwszy? Kto jest pierwszy? Przypadek. Ten kurwa przypadek. Okej, pierwszy wyścig, jak najbardziej udany. Ernest, pozdrów tam z ostatniego miejsca, jak tam będziesz oglądał ten odcinek, tam pozdrowienia. Ale czas na drugi wyścig, jedziemy z tym. Zobaczymy. Można strzelać? Można strzelać, tylko to nie TR. Nie no, strzelać nie można, tak tu by się bronił, a tu można się bić. Coś czuję. Już będzie ciekawie. Jazda, kurde. Jadę. Pięknie, przodem. Już daję. Wojtek jak zwykle. Tradycyjnie pierwsza pętla mnie już nie ma. O. No nie, to za chuj kupi, no. Chciałem w niego polecieć i się tak podbiłem. Że sam siebie... Że sobie kołowrotek jakiś zrobiłem, czy coś takiego. Ale czekaj, zaraz go dogonię. Ernest, wiedz, że ja już cię mam. Ja, drugie okrążenie z 3, no. Tak jest, Ernest by poszedł. Ernest, sorry, ale dzisiaj to jest mój czas, kurde. A Wojtek jak tradycyjnie zamyka naszą pogodę. Patrz co się dzieje. O kurwa, tam był checkpoint. Przegapiłeś checkpoint. Chciałem być taki, wiesz, kurde, cwańszy i ominąłem sobie pętlę. O kurde, dobre. No nie, dobra, czekaj. Ostatnia pętla. Ostatnia pętla. Ostatnia? Jest! Pięknie przejechana. Teraz tylko dojechać, żeby ten Ernest jeszcze spieprzył. Nie spieprzył. Dobra, jeszcze tylko dojechać i tyle. I wygrana. Druga wygrana. Będę pierwszy. Będę. Tak. Będę pierwszy. Wojtek nie. Wojtek nie. No nie. Ty głupia paruwo, ty. Jego też spróbuję. A jak? Zablokowałeś go? Jest. Znaczy, Tak jest. Drugi wyścig, druga wygrana. Wojtek, kto jest najlepszy? Nie ty. O, ty nie. Okej, no to zaraz zobaczymy, już cię nie ma. Słuchaj, w następnym wyścigu wylatujesz w powietrze. Czyżby trzecia wygrana, oby. Aż zacieram rączki. O jak, znam to. Grałem w to kiedyś. No oczywiście co, stoję naprzeciwko słupa. A nie wyleciałem. No, jazda.
Żartowałem. Debile. Oho, to jest. A to spieprzyłem, no. To, podjechać do góry. To jest dziwne. Kurde, nie wiem, spadłem. Czekaj, ty jesteś pierwszy? Chyba tak. Znaczy nie wiem, pokazuje mi, że jestem drugi. Ernest tam już przejechał dalej? Kurde, za frajer. No nie spadaj teraz. O, dobra. Patrz, posłuchał się. O, patrz, zablokowałem się. Nie, jadę. Jadę powoli. Jadę. Boże, co tu się dzieje, no? Dobra, jest. Dało się. Dobra, jedziemy. Kto mnie wie? Przepraszam bardzo. Czemu ja jestem trzeci? Czy nie jeden zostaje? Jesteś drugi. Ja jestem pierwszy, kuźwa. Cześć. Jestem pierwszy. Jesteś pierwszy? Jakim cudem ty jesteś pierwszy? Jestem pierwszy. Tak, nie Nie ma będzie. takim cudem, ważne, że nie. Ja jestem trzeci, no. Nie no, Wojtuś. Oho, i znowu to... No, ale to nie wiem, tam ile okrążeń w ogóle. O, jestem pierwszy! Nie, jakim cudem jestem pierwszy. Nie jesteś. Dobra, teraz jesteś. Kurwa, spadłem. Co za gówno. Dobra, albo nie. Kurde, ale spadłem. Ale nie w tej magii. Jestem drugi. Nie. Na koło masz. No ja... Ej, dawaj. Jedziesz, maleńka. Ale się odbiłem się od czegoś, no. Po prostu hit. O, zaliczyłem checkpoint chyba. A jak? Nie gadaj, trzeci jestem. Ja nie wierzę. Wojtek, nie rób mi tego. No nie, no i znowu spadłem. No nie, no spadłem, no. Kurde, się zablokowałem jeszcze. No nie gadaj, no. Dawaj, no. Jedź. A dzisiaj miał być koniec świata według Nostradamusa. Jak ja wygram ten wyścig, to chyba się spełni. Koniec świata? Znowu? No Tak, kurde. Nostradamus wiedział, że dzisiaj nie wiem, miało być. Tak. Nie, to kuźwa. O! O, drugie okrążenie. Co? Okrążenie jeszcze jedno? Człowieku, ja jestem nadal przy pierwszym, nic nie mów. Ernest jest na pierwszym tej. Na pierwszym ślimaku. Ale on robi drugie okrążenie. Tak? No. On Ja jest byłem pierwszy. pewny, że od pierwszego się nie... On jest pierwszy. W ogóle. Dobra, cicho. Ja Co? tu... Wojtek, ja tu muszę dojechać. A. Nie, to ja to muszę... No jest już byłem pierwszy. Byłeś, a nie jesteś. Ja nie wierzę, no taki pech. Dawaj, jedziesz, kurde. Trzeba tych frajerów dogonić oczywiście, tak? Zgadzamy się z tym, no wszyscy. Nie spadaj. No tak, no na ostatniej prostej. A żebym Serio? poleciał. A żebym poleciał. Ktoś tam to przejechał już, czy nie? Czy, no. Jestem u was. Siema. No nie, spadaj. Ja siedzę na ogonie Ernestowi. Nie spadaj. Jestem pierwszy. A już nie. Tak jest, przejechałem. Też. Jazda z nimi. Wojtek, wiesz co? Jestem za tobą. Cicho. Jadę, patrz, Ernest dzisiaj ma zły dzień chyba. Dawaj. Jezus, jak ta spirala mi dobrze pójdzie, to normalnie... Ernest, Wojtek, koniec cię. Cicho bądź. Wygrasz tego. Ja to wygram. Ja to wygram. A to był... Są tylko 2 okrążenia, nie? Bo ja nie patrzyłem. Mam nadzieję. Nie może trzecie. Słuchaj, za pierwszym razem to przejechałem, dziękuję. Kurwa, A jak? Spadłem! No nie, spadłem! Słuchajcie, parówy, już dostał tylko skok zaraz. Uwaga.
zaraz będzie rzecz historyczna, ponowy wyścig. No nie, ja No bym... właśnie, bo takie zwinne rzeczy to dla mnie są, takie pętle, nie pętle, Tak, spirale. dobra, już, to właśnie już. pojadą met. To fart po prostu, no. A jestem drugi. Tak. Czemu jestem drugi cały Ty, czas? jest ci. Przepraszam. Dziękuję. Czemu jestem drugi? No Ernest. bo jesteś... A bo Ernest pierwszy, po pieprzył, pierwsze, ja. Ernest pieprzył, tak, on będzie ostatni. Ernest będzie ostatni. Co za paruwa, ale co, on checkpointa zapomniał chyba zdobyć. I... Jestem drugi. Patrz, Ernest tam leci, ale frajer. Zobacz. Kto będzie był? O Jezu, kto kończysz pierwszy? Jezu, co za Dobrze, widok. brawo Wojtek, O Boże. brawo. Okej, w poprzednim wyścigu brawo dla Wojtka, w końcu wygrał jakiś wyścig. Ale czas na czwarty mecz i... Postawię chyba 400 teraz na siebie, normalnie. Pewniaczek, taki pewniaczek jestem. Kurde, odkręciłem wodę. Ajajaj. O, sam wiem, co to będzie. O, no bo jakieś takie te? Wdech, wydech i... Jazda. Czemu wy tak szybko startujecie? Widzisz, Nie Fahir. w idealnym momencie musisz to nacisnąć. Jak się tego pokazuje, to musisz wtedy przejechać. Lecę, Ernest, w lecie. Ja będę pierwszy. Czemu wy tak fajnie dobrze spadacie, a ja tak chujowo? Weź się w pion ustaw, to leci szybciej. Kto poleciał na dach? Ale mnie wyjebało, ty. Dawaj, jedź. Pozdrów tam z tyłu. Pozdrówcie tam. O, jestem ciekaw tego, czy to Wojtek zrobi. Ja tego nie zrobię. O, ty w dupę, co to jest? Oho, trafiłem. O ja, nie. Dobra, Ernest też nie trafił. Jestem Ale sam. trafiłem. O, dobra. Sam. Ja to No. chyba... Powiem wam Ja tak, też to... wygrałem. Już? Nie no, co ty? Ale jak nie trafiliście i nie traficie za drugim razem, no to wątpię, czy byście mnie dogonili. Ja No dobra, trafiłem. to ja się tutaj bujam, że Ernest aspekt to widzę. Znając życie, zaraz to piszę. Ty jesteś takim O, głupim cheaterem. mi to wyszło. Co? No przez mur nie przejechałem. Znaczy przez siatkę w sensie. W górę musisz pojechać, cepie. W górę. Co? Musisz górą pojechać, a nie w dół. Patrz, i drugi raz przejechałem. O, ale był idealne lądowanie. Dawaj, jedziesz. Kto będzie pierwszy? No, cześć Ernest. Pozdrów tam, z ostatniego miejsca. Czy ty jesteś ostatni? Ja jestem patrz na ryj. Dobra, sorry. Ale chłopaki, bo ja mam metę. Za chwilę. Chyba. Bo nie wiem. Oj, prawie owoce bym strącił. O nie. No i wybuchło. A jak? Już cię doganiam cię, masło, doganiam cię. Wątpię. Jej! Czyżby to była ostatnia prosta? Czyżby? Widzę metę! Widzę metę! Wojtek! Widzę metę! Ja No wygram! słuchaj, drugie miejsce, Ernest ostatni, słuchaj. Uwaga! Wojtek! Metę widzę! Metę! Czy trafię? Straj. Trafiłem! Nie. Dziękuję. To tylko w górę trzeba spić. Pierwsze miejsce. Do widzenia. Nara. Tam. Pozdrów tam z ostatniego miejsca. I to jest... Co? O, pas mistrzowski GTA ląduje w moich rękach. A, od 3 mniej od Ernesta, no na pewno. Dobra, ty pozdrów tam z ostatniego. Taki ryj. I może następnym razem ci się uda. A ja się z wami żegnam i życzę wam miłego oglądania i czekajcie na kolejny odcinek, bo będzie takich o wiele więcej. Nara. Wojtek też się możesz pożegnać, wiesz? Cała ludzie, nie dawajcie mu subów i lajków, pamiętajcie. Dawajcie.